Nie no, normalnie już zgłodniałem, dopiero wyszedłem od Japończyka, zjadłem ramen, ale no nie najadłem się, a tu po prostu tak pięknie kolorowo, soki, owoce. Pięknie to wygląda. Jednak po 50 to chyba prawda, człowiek zaczyna się sypać bardziej. Jakiś zmęczony jestem, to pewnie po mnie widać i słychać. Źle wyglądam, oczy mam strasznie, jakieś alergii dostałem, zaczerwienione, nie wiem co się dzieje, sypię się po prostu. Odbiłem trochę z trasy z głównej ulicy, żeby Wam pokazać tutaj taka fajna, klimatyczna uliczka. Ciuchy jak zwykle na balkonikach wiszą. Naprawdę lubię taki klimat. Podoba mi się to. Przypomniał mi się trochę Włochy, Neapol. Jak pamiętam, wiele lat temu byłem w Neapolu, to tam mnóstwo tego typu uliczek było. Wszystkie takie trochę obskurne, obdrapane, ale ma to swój urok i klimat. I tak oto trafiłem tu w okolice kościoła Santa Maria del Mar. Oczywiście wstęp płatny, także darujemy sobie. Z zewnątrz tak to wygląda. No fajnie, tutaj wszedłem w taką jakby starą dzielnicę Barcelony i tutaj o wiele bardziej mi się podoba. No podoba mi się, podoba. Piękne miasto, urokliwe. Knajp, restauracji, wszystkiego pełno. Atrakcji mnóstwo. Tylko niestety za wszystko trzeba słono tutaj becalować. Znowu trochę marudzę i mówię o kwestiach finansowych, no ale tak to niestety działa. Wszystko obraca się wokół kasy. Człowiek by niejedno zobaczył, niejedno zwiedził, ale i tak cieszę się, że tutaj jestem, że dotarłem i udało mi się zobaczyć i tak do tej pory dosyć sporo. O, tu jakie fajne pierożki chińskie. Od czasu do czasu Maryśko zapachnie. Tu sklep z pamiątkami. Poszukam magnesu. Tam w tle zespół gra, a jestem tutaj znowu u podnóża pięknej, ogromnej katedry Świętego Krzyża i Świętej Eulalii. No potężny kościół. Oczywiście wstęp biletowany, no bo jak mogłoby być inaczej. Tutaj chyba kosztuje wstęp 60 zł. Coś w tych okolicach. Kościół powstał na przełomie chyba XIII-XV wieku. No pięknie wygląda, olbrzymi. Jeden z wielu tu w Barcelonie. Tam kolejna fajna uliczka. Sklepy z pamiątkami, tak tu kamienice, architektura, tu jakiś taki fajny, niezdobiony budynek. A pomiędzy nimi drzewka. No to wchodzę do Muzeum Banksiego. Znowu bilet kupiłem przez internet. Jakaś tam groszowa sprawa zaoszczędzona. Normalnie kosztuje 14 euro i na większości stron tak samo. Ja zapłaciłem tam 54 zł przez neta, przez jakąś tam dziwną stronę, ale zawsze jakaś tam oszczędność. Także wchodzę. Z tego, co mi tu pani powiedziała na wejściu, to muzeum jest podzielone jakby regionami. Teraz jestem chyba w części Wielkiej Brytanii, czyli tam, gdzie te grafiki w oryginale na ścianach występują. Później przejdę do pozostałych jakby części świata, w
których te grafiki w oryginale występują. No bo tutaj to rozumiem, to są wszystko jakby repliki, reprodukcje. No tak mi się wydaje, to nie są raczej oryginalne. No bo Banksy jest street arterem, artystą, czyli maluje na ścianach. No to graffiti kojarzę, takie chyba dosyć znane. O, i tu tak samo, Steve Jobs. Don't lose your head. Nie trać głowy. No dużo jest tutaj tych reprodukcji. No ta jest mega znana. Taka prosta. O, tutaj Churchill z irokezem. Jezus z prezentami świątecznymi. No jego grafiki zawsze mają jakąś taką wymowę. Fajnie, podoba mi się. Kojarzy mi się trochę tak z Andy Warholem ta jego sztuka. Można wyjść na zewnątrz i tutaj na murze też jest kilka grafik. Ta jest mega znana. Peace, please. No nawet nie wiedziałem, że tak dobrze kojarzę niektóre te grafiki. Tą też gdzieś widziałem. No nie na żywo, ale gdzieś tam w internecie mi gdzieś tam się rzuciły w oko kiedy. Ten helikopter tak samo. Tutaj gołąbek z kamizelką kuloodporną na celowniku. No i to chyba będzie tyle. Tam już jest wyjście, jakiś sklep z gadżetami, pamiątkami. Muzeum Banksy'ego zaliczone. No spoko, fajnie. Zobaczcie, na głównie można zrobić biznes. Tutaj wejdę do takiego sklepu, pani zgodziła się, że mogę sfilmować. Sprzedają figurki różne, robiące, no wiadomo co. No widać to na załączonym obrazku. I tu różne figurki. O, nawet mamy gremlina, który robi kubkę. No naprawdę, czego to ludzie nie wymyślą. Proszę bardzo, Messi robiący kubkę. Tutaj Trump. No w sumie to jest coś dla człowieka zwykłego, naturalnego, także co, każdy to robi. O, tutaj mamy jakiegoś krzyżaka.
Nie no, fajna sprawa. O, tu chyba polityków różnych znanych. Hitler. Proszę bardzo, tutaj angielski żołnierz. Nie no, śmieszny sklep. Tutaj piłkarze znani, o, Messi znowu. Lewandowskiego nie widzę, robiącego. O, muzycy, Hendrix. Proszę bardzo, Hendrix Gitaro Sra. Nawet mamy papieża. Nie no. Normalnie profanacja. A tutaj postaci z Gwiezdnych Wojen. O, Chewbacca. Tutaj różne znane osobistości. Nawet mamy Elżbietę II robiącą kubkę. Szukam któregoś z polskich polityków, ale nie widzę. No, ktoś miał fajny pomysł. Mohamed Ali, Maradona, Messi, to już było. Tutaj Kleopatra i sam papież, Napoleon. Woody Allen, Harry Potter. No i jest też figurka mojego idola, czyli John Lennon. No 23 euro, kurde, no. Bardzo oryginalny. Tutaj pokażę od tyłu, dupa wystaje, kubka z gitarą. No ale 23 eurasy. George Michael, tutaj sami muzycy. Tu widzę tak podzielone jest półeczki. Muzyka, politycy, sportowcy. No, ciekawe, ciekawe. Tutaj wielka kupa pod drzewem. Nawet jest Terminator, ale Terminator zamiast kubki wysrał śrubkę. 30 euro. No dobra, kończymy przygodę z tym gównem. Thank you. Idziemy dalej. Zgłodniałem, wbijam tu do jakiejś japońskiej restauracji, chociaż jestem w Hiszpanii, ale mam w dupie. Mam ochotę na ramen, tutaj widzę wege za 11 eurasów. No cóż mogę wam powiedzieć, ramen był bardzo dobry, ale porcja niewystarczająca. Znowu się nie najadłem, dalej głodny jestem. Także nie no, najlepsze rozwiązanie to jest tutaj, tak jak wszędzie, kebab. Kebab robi robotę. Wczoraj nie filmowałem, ale zjadłem kepsa wege. Taki nieduży w formie rolo w zestawie z frytkami z napojem 7 eurasów. O, tutaj jest coś tego. No, 7,5 rolo 5,60. Kepsy. Kepsy robią robotę. Ten dzień stanowczo jest za krótki. No ale i tak już dzisiaj sporo ogarnąłem, zaliczyłem 3 płatne miejscówki i na dzisiaj to już z tych płatnych atrakcji będzie wszystko. Wystarczy. Teraz tutaj po prostu chodzę, oglądam. O, tu znowu ten srający pan, tamte figurki. Tam już widzę ozdoby świąteczne. Także wieczorkiem musi to wyglądać tutaj pięknie, kosmicznie. Fajnie. Plac kataloński, takie olbrzymie rondo. No idziemy. Zobaczcie ile tam motorów, skuterów. Tutaj jakaś fontanna, ale fontanny widzę w większości nieczynne. No może z racji wiadomo, tutaj już pora roku nie ta. Zbliża się zima, chociaż tutaj te zimy pewnie łagodne, ale mimo wszystko no, fontanna nieczynna.
Masa gołębi niczym w Krakowie. Plac Kataloński. Tu jestem na takim deptaku. To jest właśnie ta chyba La Rambla. Słynny taki tutaj deptak, no. Mam wrażenie, że idę trochę pod prąd, że większość ludzi kieruje się w przeciwnym kierunku, ale ja idę tam, bo na mapie sprawdziłem, w tamtą stronę jest morze, także wracam do morza. Tutaj kebab pod tą samą nazwą co w Berlinie, reklamujący się jako oryginalny berliński Mustafa Gemüse Kebab. No ale zajrzałem do środka, ceny wyższe jak w Berlinie i no nie wygląda to tak całkiem jak tam. Jednak to wszystko podróbki. Berlin to Berlin. Światowa stolica kebabów, tam chyba mają ich najwięcej i chyba są najlepsze. Cały czas idę tą Ramblą, ale kieruję się w stronę takiego tutaj targowiska. Podobno największego tutaj w Barcelonie, fajnego. No i kupiłem przed chwilą sobie otwieracz na magnes tego typu, całkiem ładny, za 1 euro, także w bocznej uliczce jeszcze taniej. No te magnesy cenowo tutaj akurat znowu o cenach mówię, to taniej jak w Polsce. W Polsce ostatnio byłem w Poznaniu, tego typu otwieracz na lodówkę, magnesik trzeba zabulić 18-20 zł, a tutaj 2 euro, a tu widzicie nawet za euro udało mi się kupić. Dobra, dotarłem teraz tutaj, o akurat tutaj na słaby dział wszedłem, mięsny. Zaraz odbijemy gdzieś dalej, ale chyba tutaj można się będzie też dobrze najeść, bo jestem na tym targowisku, aż muszę spojrzeć, bo hiszpański trudny język. Boqueira. To jest targowisko Boqueira. No i wbijamy tutaj, porozglądamy się, tutaj ciasno, dużo ludzi. Trzeba uważać pewnie w tłumie na kieszonkowców. Chodzimy. Nie no, normalnie już zgłodniałem, dopiero wyszedłem od Japończyka, zjadłem ramen, ale no nie najadłem się, a tu po prostu tak pięknie kolorowo, soki, owoce. Pięknie to wygląda. Ciao, grazie. Nie no, fajne targowisko, ale wychodzę stąd, bo normalnie ślinka leci. Ale nie takie duże, no chyba, że ja jeszcze tu wszystkiego nie obejrzałem, ale nie jest to jakieś ogromne. Chodzi o to, że takie widzę popularne, no i dosyć fajnie usytuowane, fajnie wygląda. Ale byłem na większych, w innych krajach. Ale na pewno warto tutaj przyjść, no może się
zdecydujecie na coś, tam się skusicie, bo tych smakołyków różnorakich jest tutaj pełno. Idę teraz tutaj w okolice takiego pałacu, który i tak jest już nieczynny, zresztą i tak bym tam nie wchodził. Jest to jeden z takich budynków zaprojektowanych przez tego tutaj najsłynniejszego architekta w Barcelonie, w ogóle jednego ze słynniejszych na całym świecie, Antoniego Gaudí. I to zaraz ten budynek jest gdzieś tutaj. O, chyba tak coś czuję, że pod nim jestem. No ale z zewnątrz to tam chyba szału nie robi, trzeba by wejść do środka. Tak, to jest to, Pałac Güell, tak to się nazywa. Tak to wygląda z zewnątrz. Tam na górze takie kolorowe wieżyczki. No ale już jest zamknięte, za późna pora. Także dzisiaj nic z tego nie będzie. No i tak ogólnie chyba sobie odpuszczę. W Barcelonie znajduje się 9 obiektów, które są na liście UNESCO, z czego 7 to są budynki zaprojektowane właśnie przez tego... Ludzie się patrzą do kamery. Zaprojektowane przez Antonio Gaudí. O. Tutaj tabliczka kolejna pamiątkowa. 7 zaprojektowanych przez Antoniego Gaudí. Oprócz tego jeszcze 2 inne, to tam jest jakiś budynek, który kiedyś służył jako szpital, no i sala koncertowa. Nie wiem, czy mi się uda, chciałbym te wszystkie 9 obiektów zobaczyć chociaż z zewnątrz. Do 2 no na pewno wejdę. Jutro czeka mnie ciężki dzień, muszę wstać mega wcześnie, bo o 7 mam wyjazd do granicy tutaj do Francji, bo od Barcelony do granicy francuskiej jest zaledwie tam 100 chyba 10 km do gór Pirenejów. No i tam tak, jutro mam cały dzień zagospodarowany, wykupiłem wycieczkę zorganizowaną, także jedziemy do Francji, tam do takiej wioski najwyżej położonej we Francji w górach w Pirenejach. No i później, co mnie bardzo ciekawi, przypuszczam, że będzie mega fajnie, jadę do Andory, czyli takiego tutaj mini państewka. No tutaj pani bardzo ma fajną kreację, fajny sposób na życie. Fajnie umalowana, fajnie, no ciekawe. No i takim oto sposobem przeszedłem tu prawie całą tą ramblę. Spróbuję podjechać metrem, bo chciałbym jeszcze, póki jest widno, zobaczyć 3 domy według projektu Antoniego Gaudí. Nie wiem, czy mi się to uda, zanim się ściemni, bo mówię, już jest godzina prawie 17. O kurde. O, chyba nie zdążyłem. Kurde, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. No trudno. Poczekam na kolejny. Udało mi się dotrzeć, póki jeszcze się nie ściemniło całkiem. Jestem tutaj pod Casa Motillo, czyli jedno z arcydzieł architektonicznych Antonio Gaudiego. Tak to wygląda. Widzę, jeszcze jest tu czynne, można wejść, kupić bilet, no ale ja sobie odpuszczam, bo mówię, co za dużo, to niezdrowo. Trzeba wybierać pomiędzy tymi atrakcjami, ale cieszę się, że tu jestem, chociaż z zewnątrz mam
mogę pokazać, jak to wygląda. No ciekawie. Casa Batlló, tak to przynajmniej się pisze, nie wiem jak to się wymawia. Idziemy dalej, dosłownie, no pokazuje mi tu nawigacja 8 minut drogi stąd pieszo. Jest kolejny budynek projektu Antonia Gaudí, Casa Mila, tak to się nazywa. Tu pozostałe budynki obok, tak jak widzicie, też architektonicznie fajnie wyglądają, no ale tamten na pewno wyróżnia się na tle tych wszystkich pozostałych. Jestem tutaj drugi dzień, tak naprawdę paręnaście godzin, ale mogę Wam tak szczerze powiedzieć, że naprawdę bardzo, bardzo ładne miasto. Gdzieś tam na liście miast, które w życiu miałem okazję widzieć, no a już tam trochę tego było. Byłem w kilkunastu, kilkudziesięciu, no już można powiedzieć kilkudziesięciu krajach, w wielu stolicach miast europejskich i nie tylko. No i Barcelona, myślę, że tam plasuje się gdzieś w czołówce. Naprawdę bardzo, bardzo fajne miasto, bardzo fajna architektura, różnorodna. Znaczy może nie wiem, czy różnorodna, jakiejś tu nowoczesnej mocno nie widzę. Przynajmniej nie byłem jeszcze w takiej dzielnicy, gdzieś tam z daleka widziałem wysokie budynki, ale cała reszta naprawdę super. Pełno ekskluzywnych butików. Tutaj Cartier, tam wcześniej Louis Vuitton, po drugiej stronie Fendi, Versace. Także na bogato. I tutaj już za chwilę gdzieś będzie kolejny budynek projektu Antonia Gaudí, Casa Mila. Te budynki tak są mniej więcej położone w linii prostej. Jest ich tutaj chyba ze 4. No ja w tej chwili idę pod drugi. One oddalone są od siebie no po kilkadziesiąt metrów, także można za jednym zamachem wszystkie 4 z buta ogarnąć. To jest chyba to. No bo tak to wygląda. Typowo w stylu Gaudiego. Zobaczcie. Widzę, że Gaudí po prostu lubił się w takich zaokrąglonych kształtach. Te jego budynki nie mają jakichś takich ostrych krawędzi, tylko są takie nierówne, zaokrąglone, no. Nierówne, niesymetryczne, zaokrąglone i tym po prostu te jego kamienice wyróżniają się od pozostałych. No i te balkony takie charakterystyczne, zawsze ciekawie zdobione, tam widzę jakieś takie kute. No a tu obok zobaczcie, już tak inaczej to wygląda, bardziej tak kanciasto, a Gaudiego bardziej tak na okrągło. Taki jego styl. Teraz idę pod kolejny budynek. No już jest wieczór, ściemnia się. Gadam znowu jak potłuczony, zmęczony jestem. Kilometrów znowu robię z buta, miałem mniej chodzić, ale tutaj się nie da, no bo te budynki akurat, tak jak mówiłem wcześniej, są w miarę blisko siebie. Do kolejnego mam 300 czy 400 metrów, także nie ma czym, jak tam podjechać. Idę z buta. Autobusy angielskie takie w stylu hop on, hop off też tutaj jeżdżą. Piękne miasto, jestem pod wrażeniem, bardzo mi się podoba, nie zawiodłem się, nawet chyba przekroczyło moje tutaj oczekiwania. Jest pięknie. Casa Comalat, ale widzę, on jest taki mniej popularny, tu nie ma turystów, nikt nie robi zdjęć, dostęp do niego też jest trochę utrudniony. Zasłania go tutaj mocno dosyć drzewo. Tutaj jest przy takiej ścieżce rowerowej.
Fajny budyneczek, no ale troszkę gorzej się prezentuje od tamtych pozostałych, dlatego też nie jest jakiś taki mocno popularny. Został mi jeszcze jeden dom projektu Gaudiego, Casa Vincennes, tak to chyba się nazywa. No ale to już trochę większy kawałek muszę iść, tam 1,2 km. I właśnie się zastanawiam, czy czymś tam nie podjechać. Miasto piękne, bez przesady, bez jakiegoś tam wyolbrzymiania, ale powiem Wam, że naprawdę jestem zachwycony. Bardzo mi się podoba. Myślę, że jest gdzieś to w czołówce miast, które w życiu widziałem. Warto tutaj spędzić na pewno więcej czasu niż tam te 4 dni, bo tak naprawdę ja tu przyjechałem na 5 nocy, no ale jutro wyjeżdżam na granicę Francji i do Andory. Trochę tam ucieknę od tego miejskiego zgiełku. Myślę, że tam będę miał więcej kontaktu z naturą. Góry, Pireneje. No ale to zobaczymy jutro. Idziemy dalej, fajnie jest. No i kolejny dom Gaudiego, Casa Vincennes. Tak to wygląda. No ten taki jakby trochę skromniejszy. Zdobiony takimi tutaj kafelkami, płytkami, balkoniki. No tak trochę inaczej wygląda od pozostałych. Mniej zaokrąglony. Casa Vincennes. Już zamknięte. Tutaj oczywiście też muzeum płatne. No i to na dzisiaj już chyba tyle z tych domów Gaudiego. Obskoczyłem je tutaj na szybko w krótkim czasie, bo one, tak jak mówiłem wcześniej, wszystkie znajdują się pi razy oko w linii prostej przy jednej tu z głównych ulic. No zobaczycie sobie na mapie. Przed chwilą miałem właśnie taką sytuację, że pomimo tego, że są bramki i macie bilet i przejdziecie przez bramkę, no to kawałek za bramką może być też stać kanar z czytnikiem i mimo wszystko jeszcze raz będzie sprawdzał Wam, czy macie ten ważny bilet, tak? Po prostu oni weryfikują, czy nikt tam jakoś przez te bramki nie przemyka, tak? Także no na gapę tutaj raczej chyba nie polecam jeździć. Raz, że nie przejdziecie przez bramkę, a po drugie, no mówię, są jeszcze dodatkowe kontrole. Ja właśnie idę. No metro naprawdę bardzo fajnie, nowoczesne, czysto, ładnie oznakowane. Jeśli chodzi o Europę, to miałem okazję jeździć tymi najstarszymi metrami w Europie i w Londynie i w Paryżu, we Włoszech, w Rzymie. Także no mam jakieś tam doświadczenie i to metro naprawdę jest fajne. A ja właśnie na kolację tu dopchałem się pizzą u Pakistańczyka. Ja wiem, że to może grzech, jestem w Barcelonie, w Hiszpanii. Zamiast jeść tu jakieś lokalne rarytasy, to ja po fast foodach chodzę. No ale naprawdę, tutaj zawsze troszkę taniej. Całkiem niezła pizza, razem z napojem, puszka napoju, zapłaciłem 8 euro. No i wystarczy mi do rana, do kolacji, do śniadania. Nogi mi w dupę włażą, znowu się nałaziłem. Obiecałem sobie, że będę mniej chodził, ale wiecie jak to jest, nie? Na dachu tutaj tego mojego hostelu jest takie patio. Można sobie usiąść na fotelach, tam na kanapie. No nie ma tu jakichś widoków, bo tu jest zabudowane wszystko. Ale jesteśmy na dachu. Tu nade mną tylko jakaś taka plandeka. No i wyszedłem sobie
tutaj jeszcze na parę minutek, żeby strzelić sobie browarek. Tutaj widzę, bardzo popularne są piwka w takich małych puszkach 0,33. W sklepach jest tego multum. Piękne miasto naprawdę, jeszcze raz to powtarzam. Jeśli ktoś z Was tutaj nigdy nie był, to na pewno polecam, na pewno Wam się spodoba. Może lepiej tutaj przyjechać o innej porze roku, ale i myślę, że tu w sumie o każdej porze roku jest fajnie i pięknie i mnóstwo ludzi, turystów. Zresztą sami to widzieliście tutaj, zobaczycie na filmach, że pomimo tego, że jest połowa listopada, już nawet trochę później, 18, to tłumy ludzi, turystów przechadzających się tutaj ulicami, na tych placach, skwerkach, w restauracjach, w klubach, w pubach. No to miasto żyje 24 na dobę. Dobra, na dzisiaj tyle. Piję browarka. Dobranoc, do jutra. Mont St. Louis. Podobno najwyżej położona wioska tutaj we Francji, w Pirenejach. No jestem tutaj przy słynnej rzeźbie Salvadora Dali. Zegar, taki roztapiający się zegar, symbolizujący podobno przemijanie czasu.